Кунлык кылдытон борды нырысь ик басьтӥськиз кылбурчи, публицист но политик Максим Прокопьев. Но ужзэ йылаз-пумаз вуттыны ӧз кылды, граждан ожын быриз. Малпанзэ азинтӥзы ини эшъёсыз Трокай Борисов, Кузебай Герд, Иосиф Наговицын. Котькудӥз ас вылазы верантэм бадӟым ужез басьтӥзы. Москвае но ветлыса, калыкез люкаса, конституцилы проект лэсьтыса, карта лэсьтыса вуоно удмурт автономилы, куинь ар куспын вуттӥзы со ужез сыӵе югдуре, куке Москвае соос потӥзы, Москва соослы лэзиз Вотской, кызьы шуиськом вал соку, Удмурт автономной область кылдытыны. Но кунлыкез кагаз вылын пусъён азьын нырысетӥ удмурт азьветлӥсьёслы кӧня ке ар ӵоже удмурт калыкез югдытон бордын тыршоно луиз. Со понна ик ортчытӥзы удмуртъёслэсь куинь бадӟым огъя Россия ӵемъёссэ. Валтӥсез пӧлын нырысетӥез, 1918-тӥ арын ортчемез. Соку Елабугае 78 удмурт делегатъёс люкаськылӥзы. Вераськизы удмурт кылэз дышетон, югдытон но калыкмылэн Россиен ӵош азьлань сюресэз сярысь. Здесь, значит, обсуждался вопрос, каким образом должна входить Удмуртия в состав России, или непосредственно как автономное образование, или в составе Татаро-Башкирской республики. Уже тогда разрабатывался проект этой Татаро-Башкирской республики. И, в общем-то, проект Татаро-Башкирской республики был отвергнут. Удмуртъёслэсь нимаз кариськыны мылкыдзэс вылӥ кивалтӥсьёс кылӥзы, туннэ со сярысь дауръем ужкагазъёс верало. Нырысетӥез кыкетӥ шуркынмонэ кутэмын, со калмык, пор но удмурт калыкъёслэсь автономизэс кылдытон сярысь ивортэ. Кыкетӥез ньылетӥ шуркынмонэ юнматэмын. Та бордысен удмурт автономи кылдытон йылаз-пумаз вуиз. Та кык декретъёслы луыса удмуртъёс Вотской автономной областью огазеяськизы. Фиолетовым цветом показана территория Вотской автономной области по состоянию на 1924 год. Позднее, уже в конце 30-х годов, добавились ещё несколько районов. Вот эти районы обозначены вот здесь вот уже другим цветом. Удмурт автономилэсь таӵе туссэ 1921-тӥ арын толалтэ кагазъёс вылэ юнматӥзы. Соин но 1932-тӥ арысь шаермылэн вордӥськем нуналэз 27-тӥ тулыспал шуыса пусйылӥзы. Али та нуналэз тодаз возисез ӧвӧл ини, но туспуктэмъёс но архиве гожтыса кельтэм тодэ ваёнъёс возьмато: удмурт калык понна со бадӟым праздник вылэм. Анастасия Пушкина, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Села.